tadinya kita kan susah bikin tembakannya. Terus bagaimana dong? Nah, aku akan diajarin. Kalian harus gini dulu bikin tembakannya. Terus kita tinggal kita pasangin yang nah, udah guys. Kalau selesai bikin itunya, langsung kita tembakannya kasih ini nih sournya guys. Ada suaranya guys. Kalau kita ini Part 2 ya guys, dadah. Part 2.